Xoxa ngani la? Siyabonga kakhulu for lo mbuto. Umhlangano lebesinawo la, ngicabanga ukuthi kokucala lokumqoka futhi kuhle njengokuthi thina sinamalunga libandla lelikaSADAG. Kulamabandla abandla lamaningana kaSADAG, libito laleli bandla kuthiwa yi-SADC Electoral Advisory Council. Lelibandla leli likaSADAG ngilo leleluleka SADC tindzabeni tonke eliphathelene nelukhetho kulama-member states. Lebe sikuteleke lapha kubitwa ngesilungu ukuthi i-pre-election assessment mission, kusho ukuthi kutohlola ukuthi kulolu khetho lesiyakilo ingabe lelive lilungele ukuthi liqhubeke libambe lolu khetho ngendlela lebonisa amagama akhona asingisi le-free, fair, le-transparent nale-peaceful. Kepha-ke nakhona kufanele ukuthi lubanjwe nje, kufanele lubanjwe ngendlela nangemigomo lekwanzi kwavunyelana ngayo kaSADC ukuthi lukhetho ukuze lube ngiloluhambe kahle. Kufuna ukuthi kuphathwana indlela nayo kwenteke nakunanaku ukuze siyogcina akhethiwe abongibona ukuthi uyamukele ngamukela abantu bonke. Kusho ukuthi-ke lokuta kwethu kwalapha kufike kukuhlola tigaba letintsatfu. Lekucala ngesicondzene ne-political and security environment, kubona silendzawo lena ithulile ikahle yini, kude kulwa lokukhona lokwazi kusula endzabeni telukhetho lokutawenta ukuthi lolu khetho luphatamiseke, kungabambeki nje akwazi ukubheke ngayo kuba. Kwesibili, kuphinde kubuka ukuthi umthetho lelive lelinayo ukubamba lukhetho, imithetho lehambisana naloko lekwavumelana ngako yinkaSADC. Kuvunyelana kwako-ke sekwabhalwa incwadi kuthiwa i-SADC Guidelines and Principles Governing Democratic Election. So siyisibona sile mithetho kwansi iyasetshenziswa, iyahambisana yini nalokhu kwansi kungama-SADC Principles and Guidelines. Kwesithathu-ke kuphindze kuba ngokuhlola nekutholisisa ukuthi ingabe leli bandla lelibamba lukhetho lapha eZimbabwe selilungele, lilungele kangakanani ukuthi litobamba lukhetho lesiyakini. Inhloso yalokhu nje kwasho ukuthi awu, as i-SADC singumndeni, sisuke senta ukuthola ukuthi ikhona into indzawo lapho laleli live litawuthi libanjiswe khona ukuze kube khona ukuthi lichubeke, so that ekugcineni kwakhona sitoba ne-region once awu ubuseka kwayo kude imisindo lemingana kuyavunyelana. Ngicabanga ukuthi ngiloko.